Улуу Кыайыы күнүн даҕаспытынан сарсыардааҥҥы чэбдигирдэр сэрээккэлэри күргүөмнээхтик оҥоруула саҕаланнылар. Сарсыарда сэттэ чааска Дьокуускайга Кыайыы болуоссата сэрээккэлээччилэринэн сэргэхсийдэ, ыҥыра, угуйа, ырыа, музыка кутулунна. Чэбдигирдэр хамсаныыларын инструктора Маргарита Куличкина салайар бөлөҕө номнуо сэрээккэлээн ирэн-хорон ырааппыттар. Халлаан тымныытын былыттаах киһини курдаттыы үрэр хаҕыс тыалы аахсыбакка, лоп курдук сэттэ аҥар чааска халыҥ спортивнай көстүүмнээх үс сүүсчүкэ киһиэхэ тиийэ муһуннулар. Сайыҥҥы чэбдигирдэр сэрээккэлэри Саха Республикатын спорка миниистирэ Леонид Спиридонов үөрүүлээх быһыыга-майгыга эҕэрдэ тыл этэн аста. Во всем мире все успешные люди держатся здорового образа жизни и, конечно же, встают рано. И поэтому они успешные. Всем успеха, самое главное здоровья. И сегодня мы начинаем. Аан бастаан сарсыардааҥҥы сэрээккэлэри көҕүлээбит Аркадий Тихонович Прокопьевка, Василий Миронович Самсоновка уонна ити күн 83 сааһын туолбут Маргарита Григорьевна Куличкинаҕа махтал суруктар туттарылыннылар. Физическэй культура уонна массовай спорт управлениетын исписэлииһэ оҕонон ытыыга спорт маастара Полина Абрамова массовай хамсаныылары оҥоттордо. Илиҥҥи дойдулар көрүҥнэрин инструктора ушу саньда көрүҥнэригэр хара курдаах Аркадий Прокопьев доруобуйаҕа туһалаах күннээҕи эрчими, күүһү-уоҕу биэрэр тыыныы гимнастикатын көрдөрдө. И очень приятно то, что мы начинали в 2005 году с Василием Мироновичем. Нас было всего 6-7 человек. Продолжается каждый год и распространился на, все, на всю республику. Маассабай физкультураны уонна спорду көҕүлүүр, сэрээккэлэри тэрийэн ыытар өрөспүүбүлүкэ салайааччылара санааларын кытта үллэһиннилэр. Кэнники сылларга дьон көҕө улаатта, элбэх киһи буолла. Бүгүн көрөргө курдук бу погодабыт наһаа чуоһуохханама үрдэ элбэх киһи таҕыста. Билин Дьокуускай Саха сирин үрдүнэн барытынан һэрээккэлэри хаҕалаатыбыт дигинэн бээһэттэн саҕаламмыта. Ол гынан баран бүгүн бу үөрүүлээх аһыллыытын оҥордубут. Дьокуускай куоракка аҥардас 18 19 сүүрбэ точканан тахсаллар. Бүгүн манна мунньуһуннубут уонна мантан сайын күһүҥҥэ аҥыл һэрээккэлэр барыта буолуохтара. Общественный инструктордар, кинилэр опыттаахтар. Мин ааттыахпын баҕарабын Куличкина Маргарита Григорьевна. Кини бүгүн бу ровно 83 сааһын туолла. Он 83 сааһыгар бу Кыайыы площадыгар күн аайы сэттэ чааска ыытар. Ону кытта суставной гимнастиканы доҕордоһуу болосатыгар Готовцев Валерий Иванович хаһыс да сылын ыытар. Уонна парк Кыайыы паркатыгар Айталина Ивановна Рожина ону тэҥэ инструктордарынан тахсыахтара биһиги подвесенственнай Министерство спорта подвесенственнай учрежденияларын инструктордара тахсыахтара. Сайыҥҥы чэбдигирдэр сэрээккэлэр күргүөмнээхтик саҕаланнылар. Бука бары сэрээккэҕэ Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.